Bankada Fretilin hakarak hato'o ba timoroan tomak iha rai-laran no rai-liur ami-nia profunda gratidaun ba ida-idak nia manifestasaun estraordinária hodi hato'o solidariedade, domin no respeitu ba ita-nia erói nasionál no restauradór independénsia, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Hahú kedas rona nia mate durante velada iha Maktoba nia rezidénsia, to'o ba halot iha Jardim dos Heróis. Iha loron sira lutu nasionál nian, Timor-Leste hatudu fila fali ba mundu forsa ida husi ita-nia identidade no ita-nia valores, ne'ebé moris husi rezisténsia. Ita-nia Prezidente Lú-Olo nia lakon la sente de'it husi nia família no Fretilin, povu maubere tomak mós sente lakon. Iha munisípiu, postu administrativu, suku, aldeia, nune'e mós hamutuk ho ita-nia komunidade iha diáspora sira, multiplika omenajen espontáneu. Feto no mane, joven no idozu, veteranus, estudantes, servisu-na'in sira, agrikultór, líder komunitáriu, autoridade relijioza sira, organizasaun sosiedade sivíl, instituisaun Estadu nian, no sidadaun ho partidu oioin, halibur hamutuk ho sentimentu komún ida de'it, hodi fó respeitu, gratidaun no rekoñesimentu ba Prezidente Lú-Olo. Espresaun husi povu ida-ne'e la organiza husi instituisaun ruma, la determina husi protokolu ruma. La mosu tanba ema ruma mak obriga, mosu naturalmente husi fuan timoroan sira-nian. Ida-ne'e rekoñesimentu ba dedikasaun ida ne'ebé iha nia moris tomak hodi serví ita-nia pátria no povu. Lú-Olo ema ida ne'ebé nunka fa'an nia integridade. Moris no serví ho funsaun sira aas liu iha Estadu ida-ne'e, maibé la hamihis nia prinsípiu sira ne'ebé karakterístiku ba nia personalidade dezde tempu funu libertasaun nasionál nian. Lú-Olo, íntegru, umilde no inkorruptível. Ida-ne'e la'ós kualidade sira ne'ebé ita foin atribui ba nia omenajen. Maibé ida-ne'e mak valór no kualidade ne'ebé nia kaer metin iha nia vida públika no privada, ne'ebé lori respeitu profundu husi timoroan sira. Iha tempu agora ne'ebé dala barak liu sukat susesu liuhusi podér, liuhusi rikusoin, liuhusi priviléjiu sira ne'ebé hetan, Lú-Olo hili dalan diferente. Hili atu serví de'it, hili atu besik ho povu, hili moris ho simplisidade, nunka husik kargu sira ne'ebé nia okupa bele muda nia an. Dala ruma, tanba ida-ne'e mak nia hetan omenajen oioin iha loron hirak ne'e. Liuliu mai husi sira ne'ebé kbiit la boot. Bankada Fretilin sei la haluha imajen vendedores ai-leba, vendedores husi merkadu, komersiante ki'ik, portadór defisiénsia sira, agrikultores, no sidadaun sira lubuk ne'ebé presta omenajen. Balu lori sira-nia ai-fuan, modo-tahan no produtu seluk ne'ebé sira fa'an loroloron. Sira la oferese saida mak sira iha barak, maibé oferese saida mak sira iha. Buibere no maubere sira ne'ebé loroloron hasoru difikuldade oioin atu sustenta sira-nia família, sira mós ho laran tomak lori kosar-been sira-nian hodi lori nu'udar omenajen ba ema ne'ebé sira sente katak sira-nian. Jestu simples ida-ne'e iha signifikadu boot tebes. Husi jestu sira-ne'e fó hanoin fila fali mai ita, rikusoin loloos rai ida-ne'e nian la'ós rekursu materiál. Maibé rikusoin loloos mak kapasidade povu nian atu pratika solidariedade, gratidaun no respeitu. La'ós por akazu mak Prezidente Lú-Olo hakerek múzika emblemátika ida ho mensajen "Maubere por mim, Maubere por todos". Mensajen ida-ne'e la'ós de'it múzika ida. Ida-ne'e mak Lú-Olo nia vizaun ba rai ida-ne'e. Nu'udar mós sínteze husi forma nia halo polítika. Ida-ne'e mak nia kompromisu moris nian. Lú-Olo fiar metin katak la iha ema ida mesak bele harii nasaun ida. Fiar katak destinu Timor-Leste nian depende ba kapasidade timoroan sira-nian hodi tau interese komún aas liu interese indivíduu nian, la'o hamutuk iha solidariedade, iha justisa, no serví de'it ba povu. Iha momentu lutu nasionál, presizamente povu mak fó moris fali mensajen ida-ne'e. Bainhira vendedores merkadu sira oferese sira-nia ai-fuan, bainhira feto no mane la'o dook tebes atu presta omenajen ikus, bainhira maubere no buibere sira fahe buat uitoan ne'ebé sira iha, sira hotu responde liuhusi sira-nia jestu ba mensajen ne'ebé Lú-Olo husik hela durante nia vida. Maubere por mim, Maubere por todos. Husi ai-fuan ida-idak ne'ebé oferese, husi lohu ida-idak ne'ebé lori, husi lilin ida-idak nia naroman, husi ema ida-idak nia matan-been, husi hakuak ida-idak, husi orasaun ida-idak, husi momentu ida hakmatek nian. Sira-ne'e hotu lori omenajen mai husi fuan no laran. Iha momentu ida triste no todan, dala ida tan, povu maubere mai fó lisaun boot liu iha ita-nia istória resente. Lisaun ida kona-ba buat ne'ebé realmente importante liu ba Timor-Leste. Hatudu mai ita katak sosiedade ida forte sei harii husi valór sira ne'ebé halibur nia povu. Hatudu mai ita katak solidariedade kontinua moris iha timoroan sira-nia leet. Hatudu katak umildade kontinua hetan rekoñesimentu. Hatudu ba ita katak onestidade merese hetan respeitu. Hatudu katak sei la haluha sira ne'ebé dedika sira-nia vida hodi serví povu. Ida-ne'e karik nu'udar omenajen boot liu ba Prezidente Lú-Olo. Tanba povu rekoñese katak Lú-Olo ema ida ne'ebé nunka utiliza podér ba benefísiu pesoál. Ema ida ne'ebé nia konsiénsia nunka bele negosia. Ema ida ne'ebé nunka iha dúvida ba nia lealdade ba povu maubere. Bankada Fretilin manifesta igualmente ami-nia profundu rekoñesimentu ba instituisaun Estadu sira, Igreja Katólika no konfesoens relijiozas sira, autoridades tradisionais, veteranus ba libertasaun nasionál, partidu polítiku sira, organizasaun sosiedade sivíl, organizasaun joven no feto sira-nian, misaun diplomátika sira, parseiru dezenvolvimentu no belun Timor-Leste nian ne'ebé hato'o ona sira-nia kondolénsia no solidariedade. Husi jestu respeitu hatudu iha loron hirak ne'e, la'ós de'it dignifika memória Francisco Guterres Lú-Olo nian, maibé dignifika mós istória luta povu timoroan nian ba liberdade no independénsia. Forma di'ak liu atu kontinua fó onra ba Lú-Olo, la'ós de'it lembra nia naran, maibé kontinua pratika valór sira ne'ebé orienta nia vida. Integridade boot liu konveniénsia, onestidade boot liu korrupsaun, umildade boot liu arrogánsia, serví povu boot liu interese pesoál, hadomi pátria boot liu kualkér ambisaun. Lori bankada Fretilin nia naran, deskulpa. Ida-ne'e mak kompromisu ne'ebé bankada Fretilin renova ho povu timoroan sira. Sei kontinua defende ideias ne'ebé Lú-Olo luta iha nia vida tomak, kona-ba independénsia nasionál, demokrasia, justisa sosiál, igualdade de oportunidade, dignidade povu maubere nian no harii nasaun ida ba serví de'it nia sidadaun sira. Povu Timor fó ba ita lisaun osan-mean. Sira fó hanoin fali mai ita katak iha diferensa polítika sira-nia leten, iha valór sira ne'ebé pertense ba ita hotu iha nasaun ida-ne'e. Fó hanoin fali mai ita katak sira ne'ebé serví ho onestidade ba nia povu, moris nafatin iha povu nia neon no memória, mezmu ke la ho ezisténsia fízika ona. Fó hanoin fali mai ita katak legadu loloos líder ida nian sukat husi fatin ne'ebé nia okupa iha memória koletiva no fuan povu nian. Iha duni loron hirak ne'e, mak ita komprende didi'ak ho kle'an signifikadu husi mensajen ne'ebé Lú-Olo husik hela iha nia múzika. Maubere por mim, Maubere por todos. Ohin ita bele komprende katak fraze ne'e mak rezumu husi nia vida tomak. Rezumu nia forma oinsá atu serví, nia umildade, nia integridade, nia domin ba povu. Lori bankada Fretilin nia naran, hato'o ba timoroan ida-idak ami-nia profunda gratidaun. Ita despede ona fizikamente Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo, maibé ita la dehan adeus. Tanba Lú-Olo nia vida ultrapasa tempu ne'e rasik, no nia obra sei permanese no sei moris nafatin iha konsiénsia povu nian. Nia memória sei transforma nu'udar patrimóniu permanente ba nasaun. Wainhira timoroan ida hili integridade em vez de korrupsaun, wainhira iha joven ida tau servisu ba povu boot liu interese pesoál, wainhira sei iha maubere ou buibere ida prontu atu tulun nia maluk ida, wainhira Timor-Leste fiél ka la halo tuir nafatin ba ideia liberdade, justisa, solidariedade no dignidade umana, Lú-Olo sei kontinua moris. No wainhira povu maubere kontinua halibur ho valores ne'ebé Lú-Olo sempre defende, sei hamoris nafatin mensajen ne'ebé husik hela mai ita. Maubere por mim, Maubere por todos. Ida-ne'e mak legadu ne'ebé ita simu, ida-ne'e mak kompromisu ne'ebé ita renova, ida-ne'e mak eransa ne'ebé ita sei entrega ba jerasaun foun. Lú-Olo nunka mate, Lú-Olo vive, Lú-Olo presente, presente, presente. A luta continua. Obrigada, Prezidente.